whaftai le tua le neitai au. A wale malei fua mai mo wa tatou whenua I inu mo nuu ai le o tua. Le anganga o le whaatalofa ma le whenua I lona swafa o te whenua I atuai o tau pa ia ma o tau manu. Good morning, people. God is good. And all the time. And the leile tua. I te mi uma. I would like to set the tone of worship. Let's go there, share God's love. Tell everybody that God loves you. Yeah, and so do I. God is good. And all the time. In the leile tua. Te mi uma. Etena fo, God is awesome. We're going to tell everybody today. Come let us worship. Leli. Mai wa fai oe. Wa fai oe ma mea mātou te no nofo ai. I lea tupulanga ma lea tupulanga. O te whape atu I le li. O lo manu o ia ma lo olo. O lo atua o te whaatua tua I a te ia. Lord, you have been our dwelling place throughout all generations. Before the mountains were born, or you brought forth the whole world, from everlasting to everlasting, you are God. May all praises and glory be yours forevermore. Let us pray. Before creation, you were there, our sovereign God. Your love has been dwelling within your people throughout all generations. We are blessed to be in your presence, seeking guidance by our helper, thy Holy Spirit, which quenches our needs in times of challenge. May we give you all honor and glory now and forevermore. Wa ngā tūpulanga tala o lo walofa, ne a fio mai lava I le amatanga e o lava I le ngā taanga.
Ua mātou wala au I le anganga whaaloalo. Tō mailo wanganga pa iha. Ia tali ai le ngā lala o mātou tangata. Ia awala atu I le nei sauninga ni vi inga se tele mo la ua fio. Ai au wina mo I mātou au whaamanuianga. Ono Yesu ke wiso le ali I whaola. Ua tatalo atu ai. Amene ma amene. La tātou bewi atu I le tua. I le pese se lau 2.5. O le vinga o le tua se lau 2.5. O le ata I ai tātou le tātou o whai pese.
Tautonga o mātulimanu. Male lave o ananasi. Ale nei tae au fou. Te manatu lewa. Toli palasi li wha moe le lofa malanga le leo le tua. Ngatu le limo te whata lofa. E nei tae au fou. Pa ia le tātou nu. So lau sunga le to ina. Ia ma le whalitua. Malo lau whai ngā luenga. O fionga le te teifono, ma le lau a fono. Ta mama tinau lawe i alo whanau. Ia e mese foi o tātou tau a inga wō me masani. Ia, le ne tai a fou, ma lo le soifua. Ma lei fua mai whanunga lei ne tai au. Whani ai pele anga leo le tua. Anu tala le sisinga. Ia, whaafutai le lofa ma le anga leo le tua. So po mai le soifua. Ia lana wana to ina sa. A whea foi, ngasa le tino. Ia, via le tua le nei tai au fou. O le mawina langa le leo le tua i o tātou tina mātua. Ia lo, o le whaalinga le tātou tina mātua e a whalola. Ia lo pule lofa le tua. O foi le moli mau le fionga le tia kono i a talapepa. Ia na whātau to lia i tua i ainga. Ia moli mau tina lo manuia le lofa le tua le nei tai au. O le tua mana whai mesili. Ia wale tau singa lo tātou nu. Tātou tama whanau le kalesia sa malanga atu te whaataua. Via le tua leo o te liu mai manuia. Le tamaya vi ei, malo whai o le whaiva. Ia wai le whaingo fie. Whaiva sa whianga iai nātunu. Ia leo a whalia le lofa le tua le nei tai au tātou whiloi. Lona anga lei. O le maulanga leo le tua le nei aso. Ta mama tina mātutua o whengai pēma talavai. Ia o lo manuia le lofa malanga leo le tua. Manuia le tapoinga, le ufolfola. Ia alu marimana, leo le tua. Ia talatu nā le asisinga le nei tai au. Whaftai. Whitalainga le toto. Wāne au le fionga le tia kono teitai o le kalesia ma le tātou pulenga. O te linga fia longo. A wai le whaingo fia le vai aso o sola. Ai le o tātou manino nei. O whai wāwenga i le tua i le soifua ma le tātou wola. Le tina matua sa whātou o tolia i a ai o ngase. Ma ua le whaalinga le o toi tausi ma te ai tua i a inga. Ia le o malu pui a pēlo o tau malosi. O le tātou wola i lumo le tua soifua. E langona i pele a nganga vivi ima le whaamalo. Ia i lona pule alofa. A o le neitu la, se i whaau le a nganga o le mori mau. E hala i le tatalo. Tātou ifo ma tatalo i le tua. Wonga tusa le futia mo le umele i le neitai au. O le soifua o se mātu wola vai. Ma lau finangalo alofa le tua mo lau whanau. O leo manino mato le vai, o toe tatala pui a lau whale tatalo. O mato moli mawina le tua le silisili ese, ma lau walofa tu noa mo le nei maaftanga. Whaaftai ta maa, i lau whai mea sili le nei a ai lotu. Whaafetai le tua i le tau a au ina le soifua ma le ola. O a mātou ta māmati nā mātutua se ia o lava i alo ma whanawiti. Mātou vi ia lau sitisili ese le tua a wā sa e tui le foe. Sa e le tui li moe. Te le i whata mala fo i le tua i au whaiva. O fua wa aia le li ia wa mamoli mai le lātou soi fua a o la mātou wola. Wa tū whawhea ngai inu monu u. O le wa alanga tuai i pesenga ma vi inga tau ia te oe. Whaaftai le tua. E le ngato le ai o le etena fauola o maloloina. E whaaftai lo o maua foi le ola ma le malosi maloloina. E o mātou mātua. O loo i Samoa. Ai mese ai foi tuli manu e fio le nei lano rangi. Mātou le o whiwa aia i te leo teimi maso. A o le sotanga malau a fio. O le ua whaima mori mawola. O lo manuia ma malo losi i lato uma. Whaaftai mo popua ngā o le soifuanga.
Ua vea lea le tua maala wa toi timata i le upenga. Wa lafo ai le loloto le tua la mātou wha moe moe, ina ia ta pena ai. Sauni ai i mātou, a wāfoi o matangi mālolosi le ia o le ola. E ona na le petia ma wha vai ai le wha moe moe o le tangata whatutua. Ai mātou wha awhitaia pia oe le tua i lo tu ua lalo alofa. O leo lo saunga le muai pia i mātou mai ia whita amatu ngā i tele. Maua le mōli maule le ie o la au auna ti akono te tai. Ia vi ia la ua fio le tua walo malu pui pui a tama whanau le atunu. O lo i te whao tau o matu ina atu le latu wha moe moe le tau tuaina o le malo tele i Amerika. Ina ia mawai pia le nei sa o le tonga lo matu wola i le nei lalo langi. Whaaftai le whaafoi mai le manuia nisi o tama whanau. I lo walofa ma lo wanga le nei. O matau putu ngā i lo matu ainga. O whainga tā ma whainga mapupua ngā i le ola. Leli e matu whaasoa i la ua fio. A wā oai e le to manga. Pe o le ala le ale tua matu le liu mai a o i sapati. E matu ulu fale mai. A wā e toa file mua i o matu langona. E mata la tala i o matu mawhauwhaunga. Pe a matu tu whaafea ngai malo pa ia malo manu sini ese. Ta ma se le lilo i lau sila o pupua ngā ma whainga tau le ola. Ai matu mamoli atu i o aolofa. Ina ia whaatupula ia i pelo matu ola talitonu i atu oe. Whai vāvenga la ua fio le li e. I maftianga o tau mia ai le matu anga i luma. Ai meise ai le matu ola fesotai. Wha le uso tangata. O au polo inga. Ia matu ala lofa i o matu tua oi. E pei ona matu ala lofa i matu la vaia. Le matu whaafetai le tua walo tola ulawina pea mo i matu i aso vai pea. O au afianga pa ia. O lo tua iai le mafau ma le matu vai so soani i whifilinga. Le awa, whaasaunga le muai pea le folaunga le tua ma le matu wola tau mawhai. A o le tau walunga le anganga whaangetia. Le ngato le nei tae au o aso uma i le soifua ma le matu wola o Yesu ke viso. Lo matu iai le vai tau le manu malo. Le manu malo na tapenga mai le ngutu o le tunga mau. Le ngutu o le tunga mau na mafua mai ono le whaasalanga whaatangata ma le malo i Roma. O le na tānu mi ai. Ai whaalia ai lo siri ese. Whaafetai le tua le ngata le maliu. O ona pupua ngā. Ai meise ai le toi tu manu malo. A wā le wā atu ai tino le tama. O le manu malo lava lea. O lo fefina wa iai. Matuli mata iai le wha moe moe. O le tangata soifua. O le mātou tatalo i le nei tae au. Ifo mai langi o manuia. God, we come to you because you are a door opener. We seek refuge and we ask for your peace to be upon us. We come with our brokenness. We ask that we be healed and cleansed. Restore the joy, God, that has been stolen from us because of our hate, anguish, and our pain, unable to forgive. So we hold on to our past. Give us the joy that oversees all faults and failures. Give us the love that Jesus Christ provided for not only in his time, but the world at large. To love our enemies just like how we love ourselves. There are many people in this community right now who are sitting in these pews, oh God, shouldering their burdens. God,
grant us your light. Grant us your strength. Grant us your peace, so we may release, let go, and let God. Teach us to be better Christians. Let us be a reflection of you, Christ, in this world. Where there is no light, let us be that light. Where there is no care, there is no love, let us provide nourishment for the needy. Where there is no hope, let us be the God person that you've granted and called us to be. Le tua le mātou tatalo, mamoli atu yo a aolofo mātou tamama tina mātou tua. O a mātou mea tausi ia yo a aolofa. O hana whaso e sale tua. Mo ongo le anganga, ia tele ni tausanga maaso. Ai le pule mātou i le ola. Tama fono a lato maftianga. O afu ngase tu mau o sai tia ile so fuama le ola la we kaletia. E peone e fatu hasalo le tua mai le nguto le tunga mau. E fape na ina foi o na mato malo lo mai fita matunga mangase ngase matautia. Awai mamana me te faya. Nele ie, sa nga i atua mātou whanau, a wafo i le kwata whai o le nei tau sanga whale a onga, ia maua to mai, maua le manos. A ia lato turi vai ma matau i lau o fio le vaipuna o le mana malama. Whamaoni, ia lato whamaoni i me titi. A wai tō fia i lato le tua e pule i me tele. Mātou mana tua ma le alofa le ie, le lalo langi mo na whaingata. Ai me se ai sa mo sa e masifo. Pele i le anganga ma le loto. Ma le taape atu le tua o mātou tau ainga. I le atulu manu ma le vaenga o le nei tolope. Tama o lawa fio le mātou sulfa inga. E malu ma mano lo atunga lunga ma popolenga. I le alofa fa soa lawa fio. Na o le fa malu mai le lie. I le ia mātou i loa, e leo tu ulafo ia i mātou e lau tu loa. Le li e, la tolo whaavavau ma whaanonoa. E le mawhaia i sa mātou malosi, ai wheta lai le tua i au whaamaisenga. A wina le anganga, i le ia to manga ma lātou mauai se whaamoemoeola. Mātou tatalo ma mana tua pēr ma le alofa le tua le au mātatiwa. Le miliona ma le tōtele o le lalolangi lo mate la ina. Fia ai ma fie feinu. Leli, whaasalafa mai o a awanga le lei. Ina ia lavea ina i mātou mai e pūpua ngā e tele. Mātou tatalo mo le nei e ka le sia mo ona taitai. Ia tatoa o lātou whilangalo i le nei vaitau. Le vaitau o toftafonga. Le vaitau e lo itau wai le tua. Ma sa ili ai. Pe moni ma fa mauni lo matu wola i la ufio. Ia awala ifo ia i la tole tua. Se manuia awale savalinga o le nei e kale sia malona fa moe moe. Tatalo mo fale uma. Ia iailo wanga le lei. Ia iailo file mu. Ai awina mo i la tau ma mato uma o au fa manuianga. E fa wau waile soifua ma leola. Sau se teimi le tua sa ili o whelo i ailo finangalo. Whaali mai, ai whaongale vai ma le valea o lo watali. Ina ia mamoli atu wai le tua le ngā luenga o le aso. O le mātou toe wala au wha mangalo. E tau le tō lau atu le tua. A wai muli o na mātou wha leo. Ai waloana e si la fia. Te mātou asu atu vai malu i puenga i lo finangalo. Ai awina mo i mātou se mafutanga ua whaamamama whaamangalo ina. I le suafo Yesu Keriso. Lo mātou ali i whaola. Ua mātou tatalo atuai. Amene ma amene.
15 se lau 15 o le viinga I le tua. tusi faitau mo le nei tai au, tusai foi ma le tai ala, le tusi faitau aso le kalesia, o leo wa tātou iai le tusi o whaamasino. La mata mai le tā faitau mai le whaamasino ma tā upa se fulu, a o le whai upoeono, se i o atu le ma tā upa se fulu ma le tasi, a o lona whai upa se fulu ma le tasi. Whaamasino se fulu, a mata mai le whai upoeono, se i whaangata mai le ma tā upa se fulu ma le tasi, whai upa se fulu ma le tasi. Our scripture reading today is taken from our church lectionary. And we're going to be taking it from the book of Judges, chapter 10, starting from verse 6, all the way to chapter 11, and stopping at verse 11. Whaafonga maia, ia fionga pa ia, alo tātou atua. Ona toe a mio leanga lea o le whanaunga Israelu, I lumo le li.
Ua lātou au auna ia paala, ma asaira, ma tua o suria, ma tua o saitonu, ma tua o moapi, ma tua o le whanaunga a moni, ma tua o Filistia. A ua lātou tu la fuai i le li, ua lātou le au auna ia te ia. Sa lātou whaati ngā, ma whaasa wai le whanaunga Israelu, i ona pō i tausanga se fulu ma le walu. O le whanaunga uma a Israelu e inai le tū o Yoritana, i le nuu o Sa Amari i Kiriata. O na alalanga leo le whanaunga Israelu i le li, o loo whapea, o mātou anga salatu i ate oe. Ino o mātou tu la fuai i lo mātou o tua, a o mātou au auna i apa ala. Masa saitonu, ma meleka, ma meona, sa lātou whaasa wāina o tou. Ona o tou wala au mai ei lea i atea, ma o whaola ina o tou ai o lātou lima. O ia, i nā wala au ia tua wa o tou loto iai, se i lātou whaola ia te o tou i ona pō o lo o tou pupua ngā. Ona lātou tu ese leo o tua ese sa ia te i lātou. Ma lātou au auna i le li. Na ti ngā ina lona finangano ona o le pupua ngā o Israelu. Ona whai ane leo le nuu mali'i o Kiriata, o le tasi i le tasi, o aise tasi na te amato na tauma le whanaunga amoni. E whai o ia mali isini i e no nofo umalava i Kiriata. Na whanau mai lava le awa Kiriata o tamatane i Ateia, o mātutua tamatane a le whiwhine, o na lātou tūlia lea o ie whata, ma lātou whai atu i Ateia, e te le maua se tofi i le ainga o le mātou tamā, a wā o oe o le tama le whiwhine ese. O yo na aso na tau waile whanaunga a moni ma Israelu. Wa lātou whai atu ia e whata. Ma liu mai ia. Ina whai oe ma lii e a vea au ia i mātou. Ina ia tātou tau ma le whanaunga a moni. Ona whai atu lea o tua ina o Kiriata ia e whata. Ona mea lawa lea ua mātou toi whaasanga mai ei ia te oe. Tātou te maliu mai mātou, ma e tau ma le whanaunga a moni. Ona e whai lea ma li isili, i e no nofo o malawa i Kiriata.
Ua whai atu toa ina o kiriata ia e whata, e whaafafonga mai le ali i ai tatou. Pe a whai mātou te le whai e tusa malau whetalainga. Luka le mata au pueiva. Au le lima sifurfitu se I o atu I le toe whai upu. Our New Testament passage is the Gospel of St. Luke, chapter 9, verses 57 to its completion. Once again, we're going to be taking it from our Psalm 1 Bible. Tātou whaitau e pēna masani ai. Wala tu woi le ala. Ona whai mai leo le tasi I a te ia. O te muli atu I a te oe, I mea uma I te maliu atu I ai. Ua whetalai atu o ia I le tasi, I nā muli mai ia I a te au. Au whai mai o ia, le ali ie, tu mai ia I a te au. Se o mua I alu e tanu I lok tamaa. Ua whai mai fo I le tasi le ali ie o te muli atu I a te oe. Ai e tu mai I a te au. Se e o mua I wha ma vai I lok ainga. Le tua o wa fionga. Ongo le angango le nei tai au. We just want to understand. Explain it to us in depth so we may utilize your passages that we've chosen and selected. Yeah, so it can be essential in our everyday lives. Yeah, ia tu maupea, I le tua le viinga, le wha manuma, le wha netanga. Nei se iau I le wha vavau lava. E le wha ititia le wha aftai. Malo e ka le sia whai o le whaiva. Malo le nofta talo mo se manui o le ngāruenga. Malo le ono sai. A o tātou whea ngai pēa ma le tātou ngāruenga I le nei vaitau. E leo whaingo fia le ngāruenga. A whaingo fia pe au tō tutu ma tātou loto ngāta stas. E pēo nā tangia le tātou maftanga. O le wha moe ma le wha soa le nei tai au. I au lo tau ma whai lava I nā. Muri tai pēle. I le tusi whaitau aso. E leo ia I le tātou tusi whaitau umi. A o le matua whiliwhilia. Ia leo whamai le tusi whaitau aso. Le mata upu se fulu. Ai whaongane se fulu ma le wha. Mai o ia. I nā wala au atu. Ia tua wa o tau loto iai. Se I lato whaola ia te o tau iona polo o tau popua ngā. Go. Go and cry to those gods that you have chosen. Let them save you when you are in trouble. E peos tangata wa sai. Peo opo le tangata wa le malie. Wa mawhatia le finahalo. Ia ono le ngālua e ngama le whananga al Israelu. O loo fuli tua pēa ia te ia le tele o teimi. Whamai le manu lau timo o e maa ule nei tai hau. O ai o le alua e mo I matou. Who shall go for us? O ai o le alua e mo I matou. A whaitau ina le manatu au tū mo le nei tai hau. Wa vea no so mai lo mafau faule. Le vala uina o le perfetto Isaia. Teimi o le tāwhianga I Papelonia sa ili se tasi. E whai masui o le nu o le tua. Ai tālo whai a Israelu whamai le o salfia I le fefe. Ma le pala ai. O na lātou whaalongo ina I leo le si uwhafonga o le li ua whape mai. O ai ea o te awinatu. A o ai fo I alu atu mo I tatou. Ai tali fo I tau ma mawala lo tutele a Isaia.
Whamaya o au le nei. I nā au i nā tua. E ei teimi e tātou whememe ai ai. Ona wale ei se tangata anga waana te mawhaiuna whātaunu uina o le mealo tā wha moe ma whaana nau iai. It happens often. Even within the structure of our families, potopotonga pe o nuuma e kānesia e tupu tele ai. Awa o Samoa lava ia, e telenga tupu I te tonu o ainga. Le li o fale. Sa ili, se tasi o mai e, se inofo le swafa lea. So e mai se taitai ina ia pale manofo matausi la inga le swafa lea. E tuli le anga waa. E sa ili le tautua. Ia e le whaiama le whato tainga. Unfortunately, o aso nei wa sa ili foi. Ia I le malosi o le tamau ainga. Ia a olola ia le teimi o la masi ia wa se wha le velave. Oh my goodness. E tau so e lava po o ai o le asa we ave le si lea. O ai o le a whai ma mouthpiece e wha leo le fsoswani lea. I te tonu o mauta ma ainga. Le nganga mawalunga lava ia o le ainga ia. Ia matunga o fia me uma. Ia manuia. Ia saunga le mule wha moe moe. A wana masi atu o ainga I te tonu se wha le velave. A wana I tu awanoa. A walawa nei tu awanoa I se me tau vale ai ainga. Samoa at its best. Le wha launga ia. E a laiona sa ili se tasi. To go for us. Bring a leader that's going to lead our family to blessings. O le tusi leo whamasino. I never read up too much on it until le tatou mafutanga, but it's interesting. Tusi o le whamasino me whaiona o tau au whai I se whamatalanga I wha. It's just a book explaining. O lo whaamatala I nei le lofa whaawau a le tua mo lona nuu whiwhilia o Israelu. Tai nane la lato whi maumawai. Le teimi o tāpuai ai le tua. Ia a toa I fo ima le teimi o lato whaasanga I a tua mamate. It's a collection of those stories about Israel just going in and out. In and out. God idolatry. God idolatry. A wawa whai lava mamasani. A Israel. For mai e whea ngai lo ma pupua ngā. Ma whainga tau leola. Ona nātou tau a apale I le tū soifua. You know what's contrasting is that that's just like you and me. E whapena fo I tātou le tangata. After iai tā ua ma whainga tāo leola, ona wawei leona mana tua le tua le tō manga. But let's go real quick in the passage. For mai le whaiupueono, I'm going to stop there in verse 6 because it says, ona toe a mio leanga leo le whanaunga Israel. E a mata le tātou si whaitau for mai, ona toe a mio leanga. E fōlinga mai o repetitions den me lea. E leo se teimi mo mua lewa wa leanga ai. A for mai, ona toe a mio leanga ai lea o Israelu I lumo leli. Researching le tusi. Mai e whaafitu le lei. Whaafitu le lei ona tusi au le whaitau I le tusi leo o whamasino. Whamasino. A whai e whaafitu na maua le whaitau le ona toe a mio leanga leo whanaunga a Israelu I lumo leli. Olo no inga lau whai ma me masani. It's a norm of life. Me masani la tu te whai I lumo le tua. O le ola nga sana. Ia ma le ola whaafolinga I lumo leli. Au le tua lava ia e. Le mata I sau le tua e. E nofo ma o whai pea. O le maua e o le tō whatupu au se whautautanga whiliuli wai. E na te whao ngai nai so stangata lava.
a wā le finangalo lea. Ua whaonga le tua whaamasino. Not so necessarily the judges on the law part, but he called them and titled them whaamasino. O le lato matawhai o i lato i o mai e whaatonu wholau mo le nuu. Ia lato toi le liuma fo'i le tua. That was their role. It's just like being called prophet, but them, they were called judges. Structuring le tua le melea. Manatua, we're talking about Israel, the chosen nation. E pele la I le tua le vaenga lea. E ui lava na whaalonga te tāma ma o lato loto. Ai lea lava tau ma whai le tua e fono. O lo whaasolo mai lava le tua e. Whaasolo mai lava I le tua le. Pe mele o whaamasino. E awa wai mai le tua se whaasao le nu. A leo lo manino mai lava le tusi o whaamasino. E peo na iai le nei tahau ua to e anga le anga. Fa mai e whaafitu. Na ifo ia tu o Paala, Asaira, Suria, Saitonu, Moapi, Amoni, Filistia. O tua mamate ia. O le ua latu au auna iai. Mai ua whaafitu na latu o ese maleli. Ai lea la volo tu uava noa le li I mo nuu whitwhilia. Le au fia, ua whaafia ne alu ese maleli. Ua whaafia na ta wha maamulu I le li. Ai lea la volo tuli loa pe I ta ua I lona tu noa. Fu mai le tana se fulu ma le valu tau sanga. Se fulu ma le valu tau sanga na whaati ngā ma whaasawa ina I Israelu. I la wale I o Amori. I o ikiriata whape fo I Amoni I o ona tana. O na anato ala langa I le fa mai le alanga o le motu. Le li ese wa mato wanga sala I ate oe. Ina wa mato tu la fwa I la mato. They know. Tele me o le tautino ai le loa. Le me le lo fai. Ai fai ya. That's the bad thing about it. Is that when we sin, and we know that we sin, but we still sin. E leo o ina I taua. That's a picture that we have in our story. Ava aile tali ele tua. Fa mai le ri. E leo ai kupito. E leo ai kupito le tā whianga I ai kupito. E leo ai kupito e ama sa Amori. Ma le whanaunga Amoni ma Filistia ma Saitonu a Meleka ma Meona. La tau ina whaasawaina o tau. O no tau wala au mai lea I te au, then I did my godly work. Ma o whaola ina I lea o tau mai o la tau lima. But what did you guys do? You guys rejected. O tau tu la fua ina au. Ma o tau li liu ia tua ma mate ia pe ona o ta ua ma mua. O le mele I have come to mind in my thoughts, o lau whai unga, o te le to e whaola I ate o tau. That's scary, people. That is scary. O te le to e whaola I ate o tau. O upu mai le whawhonga le tua. Ai o e wala au. O I la wala au. Ia tua iu au tau loto I ai ma maleria I ai. Oh, if I tell them, cry to them, let them rescue you for once. A tātou vava ai to to'ale le iai mo tau sila silai. This is the very first time. Le teimi mo mua lea. Ua le tali ai le tua I lona no. Le olo whaatangi a wase a ao la vea. Ai sea. Why? E leo characteristics ia le tua o tātou masani ai. Tātou I loma na mautino le tua o le alofa, le tua e whamangalo. We know of the God of grace and the God of mercy and the God who forgives. But where are you then when your chosen nation of Israel is calling for your assistance? Le awhi ai. Le whanau le tua le nei tai au. E ei teimi e tu'u ai e le tua o ina. He just leaves you there. Se ia o ina I tā ua ma tātou I le tā whaatamala.
O Israelu fumai mutapuai mamuli atu ese. Ia mo le tali atu tua ile tulanga. Ule wa tu'uai la tuina. He just left them there. Sei whaafsanga I mapupo ngā mawhaingata. E o mai ona le lātou whiwhiringa. We have consequences of our choices. They had to suffer their choice. There are times when God just leaves us in our predicament, people. It doesn't mean that He doesn't love us. But He just leaves us there so we can learn from our mistakes and our inconsistencies. For my litala, o lewa whaapoto ina le whanaunga a moni. Malato tola wapi o ikiriata. On the other side, mai lewa whaapoto le whanaunga Israelu, ma walato tola wapi o I mesepa. O lewa tu whaafengai, lewa whaafsangai. O Israelu ma moni. Ai whamai e whamusua I le vaenga ia I le tasi le isi. Soli. O ai se tasi na te oe a mata le taua ma le whanaunga le a amoni. They're whispering between one another. O ai se toa ia I tatou e alue a mata le taua lea. O ai lava o ia le la whai mali sili. Mo I tatou ma lava I kiriata. Talo whai le nuu whime me ai. Le wala to I loa le eile tua. Ai le osa ili lava I te tonu le lātou whale. O ai ma whai anu e amata le taua. E whai ma lātou alisili. For mai le manatu o ai e alua e mo tātou. Who shall go for us? It's always in difficult times when this question arises. It's always in times of turmoil and challenges and tribulation. It's so wait you whaupunga whapea. But see, that's the meaning of whamasino. O le winga tonu lava leo le upu leo le whamasino I le whaongaina I le tua e o mai e tu whawhea ngai malonanu. E leo ni whamasino e le loloto le iloa wha le tu la fono. Au whamasino o taitai. They are leaders just like our leaders. O tu'u mai e le tua e whawhea ngai malonanu. Leaders who set example for the rest of the community and the people to follow and abide by. While the story is, o lea lawa tu e o istamo ye fata. Ye fata. They rejected ye fata. Sa latu le talia ina mua ye fata fo mai. I o lona ta maore ki liata a o lona tina se o le fine nu ese. So le mose le tofi te tono le whanua le wane la walele. O na tuli ese ai lea o ia. O le na sola maaluna fo I lea I topa. But I'm going to talk about Jephthah. Ye fata. E a o au inai o e maa ule nei taia. Manatua, he's been rejected the first time, and he left. Ai le woto e o ia ye fata, asking for his assistance, asking to be their judge, asking to be their whamasino, asking to come and be their leader and their commander. Ye fata I lona fitunai. For mai e pulelo na loto. Yes, indeed, ye fata o le toa I ona vaitemi. Jephthah was a judge, but was rejected by his own people, his very own family, saying that, yes, his father is part of them, but his mother was a prostitute. Therefore, he has no affiliation and rights with the nation of Israel. These are the very same people who came back to Jephthah, asking him to come lead them into war against the Ammonites. Picture it, people. The people who rejected you are the very same people who are coming and asking you for a favor.
what was your reaction? Or what will your reaction be? For my Jephthah composed himself. He didn't retaliate in anger. Le taui masui. Mawalunga ya yefata Israelu. Awa sila fia le yefata Israel o le nu fitfilia le tua. Le nu e pele i le tua. Le nu le na osi fe ngai le tua. For maya e a vea o tau e whai maunu a o hau o lo o tau tua. Talo whai a ye whata. Ma le mata upu o whasanga i nei maia. Ai for mai le tala. Wai atu lei ese le loto tina. For mai le tala. Wai atu lei mauna i ese le loto mawhatia. Ai wa taura tasilo na wa aile ngata ya Israelu. Au le tua le na wala awina Israelu. For mai le tala ye whata. Wa au le tali yoe atu ono o tau Israelu. Ai wa au tali yoe ono o le tua e alofa ya Israelu. Wa mafua ai ono o tali lia le wala au. E whai mataitai au. E tātu o e whafsanga I maamoni. Picture of God at its best. Le whao ngā ina I le li I le tangata. Ie whata. Ie whata le tali aina. Ie whata le amana. Ie aina ie le whata. O le ie seina. O le maa na tu la fo eina e te funga whaifale. Au le ua vea ma maa tuli manu le wha moi moi o Israel. O ai o le aluae mo I tatou. Who shall go for us? New Testament. During his time of need. During his time of mission and his times of trial when everybody was out there searching for a way to put him to the court system and put him to death. Ta alofa ya Yesu for mai o lewa whaasanga taunua lona wha moi moi ya Jerusalem ma. Ai wa whetalai atu o ia ele tasi. For mai ale tu ala loma le so swani aleni. Uso muli muli ya. Whauta le tali. Ua whai mai. Sei tu tasi mai a se avanoa. Se I wanu e tanu lop tama. How many of you responded to God calling you and asking of you, and you tell him, hold on, I have a family matter I need to take care of. I will fight for ilistasi ya te ia leli e o te muli muli ya te ohe. I will go where you go, but just grant me this time. Tu umai ya te au se I wanu e wha mawai mo mua I lo ainga. Talo whahi leli. O ai o la aluae mo I tatou. Who shall go for us? When we're in God's work, there's no turning back. When we are in God's work, one way you had to fight my boy. Taulai me umai leli. Ai vai vai leli. Ai mativa leli. Ai le lava leli. Whana wale tu ele nei taheo. Ele peo se whaata lea. I o tā ua fwoi teimi. Tamanino fwoi lea I le tā ua vātu na nofo. Mo le tātou atua. Sa ili atu po o ai o la aluae mo I tātou. A tau whaitongi ma lafo mai excuses ma mafuanga. Ua le ma whai ai. Wanga nā wo o I le teimi e te malie ma e fia fia. Pe wa vea o e whai ma whaururunga po se taitai I lea ma whamoe moe. Ona e au ngō fia I lea. Ma e vai mamaina. O nisi foi o tātou o sau fia le whewhe ma le palai. Ona sau whai ai lea.
Se o whamanatu. Wana to Ailao Malepeai Israel. Why Israel fell. Ono na lato le tu mau. I le tua. Wana o lo palaina Israelu. Ono malotu ai o tuaoi. Ono na lato le whamaoni I le tua. O le whaatafa ngasi le ua whaatotolia ai. Le soifua whale anganga le totele. O le mawhai o na tātou tutu mau I le rii. Ua vele tātou mafutanga ma le tua ua. Ua pei o se. Pei e vai. Pei tu vai lua. Tu rou lava. Tasi le vai o tutono. Au lisi vai lo. I fafu. Ua le mawhai o na e tautua. E le mawhai lava na e tautua. Matua le mawhai lava na e au na ma e tautua. Ini atua si to rua. A whai o I a tātou tu maule le ki. A whai o I la, I a tātou tu maule le I la. Au le whi mau mawai. Awai, e peo na tāmina milo Israel. O le tāmina sanga fo ina nae o ia oe maa. Ile malea. O le tu alalo le whaiwhia. Se tātou anā ma tātou uma. A mata mai a mātou lau whainga luenga, e o lawa ialo ma whana uma le kalesia. Be faithful, man. Ia tātou whaamahauni I lumo le tua. A whai wale ma whai na whaamahauni le tangata, le se me o iai. A ia whaamahauni I lumo le tua. Why? Because there's consequences. There's consequences of our actions and our decisions before God. O le tangata e anu mo le li. E le fo ia e lona whapoi moe. Mana ia e upo le li. A upo fo ina wha umai le launga. Fo mai a le li. O le tango lona lima I le suoto sila ma tau tepa I tua. E le au ngā ia. E le tatau ia I le mano le tua. No one who puts a hand onto the plow and looks back is fit for the service of God's kingdom. People, especially my youth, malato le o lava se sila fia ma se mala malama I le tātou ngangana. If you know and understand your purpose and your call in God, you will know how to adjust. See, there are times in lives where we have to call our own audibles. Nothing's set in stones. But there's things that erect around us that it challenges us, then we just have to call in audible. Let me remind you of Jephthah, Lefamasino, the judge of the Israelites. When asked by the very same people who rejected him, he called his audible. His audible was that he removed his hurt. He removed himself out of the equation, but all he saw was just God. It was just for the sake of God. He removed his anguish and his frustrations from his heart so he can remain focused on the bigger picture, and that was God. That was God telling him to come back and give my people back to me. Totele o lo no nofo matiga. Totele lo tanu mia mapupuanga. Leo titala no malo wanganga. Fa'aloalo. We need to call in audible. Make those changes. It's not only a change for your better, not only a change for the other party, but it's the outcome that God wants us. If you can see God throughout everything of life that you do, you will be able to oversee all these minor obstacles that not only lies presently, but will continue to be coming through in our path, trying to detour us away from our God.
Whamoe moe le nei taia. Tatou. Who shall go for us? Etena fo Samoa community at large. Oi ea. Oi ea o le alu wa e mo tatou. Amene. Tatou pese. I le pese wa saunia le au fai pese. Se lau ono se fulu ma le fitu.
Mawhai le tua na mātou tuali maina o lou wala awina le ie o lo mātou whatauvaa. Mātou tali sa paia le tua lou finangano i so o seala. O le ala fo i lewa mātou toi tutu la ia i o luma i lou maluma lou pa ia sili ese. Tama, lisi lewa aenga o le ola wala wina. O le mātou tau tuaina le i lau wa fio mātia e le tu i fafo le ngā luenga. Ma lona whalau te leina. Ne e fo ia mo i mātou o le oto e ofo atu mo lau wa fio. O lau tau langa tama. A lo fangia ma whaapa ia. Ai au mai langi le tua so mātou manuia. E whau wau ai le soifua tau mawhai. Ono Iesu ke viso le li ole ola. Wa wala tuai le whainga taulanga o lau whanau i le leitai au. Amene. I mga kua, o sengi le iku whakilo, e le amala usa. O au maulunga mapaia ka au male aso. Whaia le li, a tau te fia mauli oli ai. Le isau laenga oi, be sopo kua oi. O le lewa whafonga le paia ngu. Mga wang paia le ngi aso. Ka wango whamakaali. Le ngei kula le nganga whafkai. A wāle ka po inga i le kua. Whamalo whai o le whaiva. E kat kongut ka awhi i lau. Ka whai o i lafo. Ki le i lafo ko kasi. A nga wha au lafo le wha moi le kua. Ia wāle pa i o ka kongut ma le ngei aso. Pere ngā ngā whafkai lau sunga ko inga. Ia wāle ngā luenga le whaingofie. Sa so e mangaku i le kua. A leu whailo ngi ka au. Fe au ka ua mai a whionga pa ia. Whamalo whafkai. Sa moli le nganga whafkai le kua. A le nganga whako ese mat whamaulalo. Moli o ka ku manga onga i le kua. Whamalo whafkai lo sungat ko ina. Kawai ngā lofa le kua. Te kumu peleu whale nganga. Mawon malosi whakini. Ia wāle whenga iai man ngā luenga. Ia le li. So po mailo so i fua ngase sa whenga ia. Le ua manguia le wha mo ngi aso malo whafkai. Whafkai pai o kako ngu wha man losi. Ke mama ki ngā makua. A lo whafkai ki am kua e amalu. Ia mesifoi ki am kua e kumwhai mo ko ungu. Ia wha man losi le ngi aso ka mama ki ngā. Walo mo whangau wha malo whai kalo. Sa ka ku wala fo i ngia so kel. Ia leo ko fo mai mungia. Fionga fo ki a kongo ia fuiava. Ia sa kofu le ngai ku le laulan. Ia leo ko e ka liu mai. Ma ua whalinga le fionga ki a kongo ia ki ai te mek ia ko fo i mai le lama singa. Ia ka ko kalu pema. Fionga ki a kongo whenga ia i whiau mga luenga. Misi fo i or ka kongo sa malanga. Ia leo koe ka ko wheiloai. Moli mai alo whaanga ki ngā ia taina. Ro ia i ngā i kū, ia o ngisi fufuanga whale ainga. Alo o langonga peale, wala upa ia le kua ngisi o kau ainga o ka kongu. Whale velave kupu whafose. Te ngā vai aso kua ngai. Ia, kas fo ialo sa mō maling. Ai whafkai le kua moli mai foi. Ele ka mai a vi ei. Ia awa. Kaua sa whenga iai, e le whaingofie. Whafkai e tena fau whai kalu. Manguia ka kongu sa lau whiau ngā luenga. Ia leo koe ka liu mai in manguia. Manguia le ngei asu, manguia ka kongu. Ia wāia, oenga le ngei asu sapaki. Ia maisele makaria o ngei vai asu. Manguia lo sunga kai kai. Fofuranga whamole whionga ki a kongo. Ia se angi while poku whongo. Ia se i kako karkalangoa i fo i ngei o ulu. Ia fo i le. Sungat kai kai, laonga sa moa, ia sa karsanga mai fo i se fsoswangi, ia warka ko mafkanga,
Ia mangisi kulanga le kākonga luenga manguia le ngai asu. Whaftai. Ia, karikongu, Rara koe whasilia se leo, ngā o saungo aku le whiunga ki a kong kai, ku sai whai mlingi asmo le kako whamai moe, ia le ala kulai, o kanga maasangi lawa le kako e kalisia, o le lauinga le kako whawai. Ai le lauinga le kako whawai le kako senge, o nisi foi o la fonga sa whao o mai le laulau, o le whawai au leo leo, i le vai asu o ke aku, o le asu sfuru.
leo vai man whakawaa, whai ma whangalafo, whai ma sui laulau whango, e mais whai komiti o whaai, e wha leo a koele ngang fia ma ngang whaftai tele, ma lukako e kalesia, e mais lava le pa ia lau tele le tato ainga lotu pul kako lotu ni tai au. Whaftail ko limo mawhola, whafkai ko limo whaai, lea ua papa whili, o mawalunga le kako whamai ngai aso. O ngai wholwholanga, lea le whaumia fois whamakalanga, nā o whapi aku whalomi atu tatou pulitini, o le vai aso le asau, o le tatou tofi, o le sunga ia Yeremia, o le avema tatou tofi le asau le oiluma. A mai el tatou saunina, o ngā so ai foi, ia ma le tulanga lea o le asau le kalesia, o le vai aso le asau. O le masangi le kako i kalesia, o le asau longulua, i masinga oma, e whakau i whaid kako le fontanga le kalesia. Ia e peita iane, ua wae se manatu le whionga kai whongo, wha pewhid mal lau. Ia o le masinga fau, ia o le asa salonga lua o le Mother's Day. Me lea, o le a mei mal kako fontanga le masinga o me, i le samu mua, a mai el kako saunginga, mal tatu suanga, el kako whamantunga, ia ona so ai mal tatu fontanga, o le masinga leo me, i le asamu mua a me. Ia, o pauia ngai wholwholanga, ia pau inga I whorwhanga nei aso, mo amu le au le atua, I fuafuanga umu nei aso, e mais foi nei vai aso le tatu Savalia, ia manu ia me umu tatu te whaia. E manu lei mai le atua nei aso, o a foi whi amu fuafuanga koe, ta kako whenga iai, ia e iwai foi me umu lang mawhaka mai, mangu ia kele kako maku whalenganga, mangu ia kako ainga loku soifua. Le toi telling tala, na o le anganga o le whaaftai, o le tau sua atu a masalo walu le tina lea. Whaalongo ina le leo le suafo tasi li ainga. Ia masalo aiwa, tu ua I tātou. Ok, ma lo le soifua tasi, ma langa mai Sacramento. Whaaftai le tu masalo tu lango ngā luenga wa mafu ai. Ia leo to ai mai lava mapu mai le ai o whanua le Etena fau. Ma lo whaaftai me se fwere tātu tina matua ma lo lo ia malu. Vi ia le tua. O tartalonga ia whaiwhaipea I le tua. O tau mātua I le e mea tausi ia. A lo whangia I le tua o ngase lo whengai ma o tau. E mamana pe a au le tua. Mamana pe a au le tua. Ia lo whangia ma whapaolong ia. Ia maua I se malolonga ia te o te uma. Tele, e le mativa le manuia le nei e kalesia, o te le tau selu atu, o le ilonga ma whaitawina le tele o me whai, ai lea lava pe o se vaipuna o manuia o le tua I o to au, I a matatou lima. A vatua I le leo le anganga whaaftai. Fono whaapipi I le saunuanga le laulau a fono, e mamoli atu le mātou whaaftai whaale a wau, o noro tō manatu I le tua ma le ngā luenga, whaamalolosi le kalesia, ia o le launga tu mau lava lea I lea vai aso ma lea vai aso o le tātou whaamalolosi. Manuia ngā ruenga, may you all be blessed. Etena's blessed this year, 2023. E tasi le kolisi le whaau 7 high schools. It's going to be a very busy graduating season. We have a University of UNLV, ia ato fitu le leila o ngā mawalunga. I'd even start counting on my junior highs and elementaries. This is a sign of God, a sign of your prayers being answered. Whaaftaina o mawatala nafi, le whaatu mulia le tātou whono tatalo. Io e la upenga lava lea. O le sota inga lava lea ma le tua le alo o mawaile manuia ma malu pui pui ai pe o tau. Ma lo fai o le faiva, me se ai fo le tātou sauninga le whaala o ngā titonu le vaiaso. Whaaftaiti a kono. Si o lisi le me matawina. Ila ainga ti akono. They don't see the work behind the scenes. Le tupe na alwai, le teimi na alwai, le mawhau na ta penai. Ai le wotatu wa ai ilona mātungo fie. O le tatalo le kalesia I meise o lona whaife au I o tau manuia. Maua sa o tau whina ngalo wha alongo lo maua la o tau wha so steime o mamua. Ngango le tua. Kalesia le o. E leo whaavai le au whai ngā luenga, e o whai le ofisa le kalesia, e whaatino ngā luenga me whai, mātou whai a pēlo o tō whina ngalo, ai nā o le mātou whaatalo sangatu,
whaamatu mai o te walo ma whanau e whaatino i le ngā luenga lea. O lo whaia pele a o sa, lo whaia pele a o Samoa, ia leo lo ngafa le ofisa le kalesia, ma le komiti, ia wale tatu ta longa i whelehi. E le ngā whatia so matu malosi. E matu whatu tuaina ma whalango lango ina. Ia a wale lau te lenga, ma le lau le lei foi o le wha moe moe mo le anga ilu. Manuia le neiva yasu, whi au mga luenga o la whi ngai ai. O tō uma fia fia le wha angatama leo le pinko, ia tae au tatu whi rua i le tatu malai masani. Anga le lei ma fiso soani mai le tua. O tō uma fo i le fia fia fo i le pinko, se o mai le pinko. O mai per pinko. Te iae, o whai wawenga i le tua pēna whai o ia saulo. Ia i o le ala i tamseko. O mai le pinko, o mai tatu tā whawhau. O mai tatu tōtō e ma tā whawhau ai. Lima ina le wha moe moe o le ekalesia. Au whai pese wha aftai tele. Wha aftai la ua whionga le taitei pese. Ai me se le vasenga la ua safu. Ma lo le sau nia le lei o le tātou pese. Ia ina ia wha atoa ai le ngā luenga le whai whi au ma le whai lotu. Manuia tele le neiva yaso mo na fuafuanga. Le nā watau a au ina le wha ngā solonga i fōrfulanga. Ia manuia fo i le wha moe moe le mafutanga tina. A mai atu nei minute se lima. Ono tōtoi le liu mai ei lea. A wala o tō sauninga wha le masina. Ia o mai e wha au au. Le tātu wanganga te tā puai ma le anganga wha aftai i le tua. E ala i lo o tō taulanga masani. Va aiti nā wha mole o le masani ana vave o mai le i kāne si Hungarian. Ia aone o tō wha lave pēa o mai. Le na wha tāru sanga mai atu o le ale o mai le vai aso o momua. Ai le lo wha tāru sanga mai nei. Nā wala lomi atu le Purtini. E fuafua whaatatau wai au tō fuafuanga whaamon te uawa no mo statu au lotu lea le Hungarian. A wale whaunga ina le tātou whale tāpua i mawhale. Ai o le a tātou whae o le nei sauninga i le tatalo. Whaaftai le tua au wā le tāpua inga. Tele i o whaiva le tu whaatasinga o mātou tangata ma le mātou wola tau mawhai. Ia o leo wa ato ai le mātou taulanga. O ti akono le teu wina o lo manu, o le au whai pese le whafonga ina o vi inga, e o fo i le mātou milia le whaasala la wina o le nei taulanga, ma le whaamaupoponga le tua i le mātou laulau a whono. Ai meise ai le tua o anganga, ma loto tāpua i o lau whanau i le whatutua. Na mātou o mai tu whatasi, ia whai lea ma taulanga. Ina nea i laua fio le taulanga ma le mātu ola tau mawhai. Alofangia le tua ma Italia mai ma le anganga wha maulano. Le ngato i lau whaapa ia lo mātu tāpua inga. Ai au mai alo manuia e wha uawai lo mātu ola. Toi pēr ngā luenga wha sapati. Ai mole tō te leo la mātu whaia se malolonga. O le mātu tatalo i le nei tū la. Tama. Le ngata i le nei mafutanga. Ai e ilunga fo i lau whana ume le lalolangi atoa. Le manuia ma lau fi le mu le tua lo mātou te mā. Le alofa wha mangalo Yesu ki wiso le ola. Ai meise ai le mafutanga whai pēr ma lau lava ngang pa ia. Nei māsa uma se i o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene.